Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para pendengar yang dikasihi sekalian, sempena dengan PKP yang sedang kita lalui akibat daripada coronavirus ataupun COVID-19 ini, di sini saya ingin mendatangkan beberapa maklumat, mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada kita bersama. Yang pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam suratul Isra ayat 59, "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Yang bermaksud, dan tidak kami utuskan tanda-tanda kebesaran kami melainkan untuk menakutkan. Yakni untuk menakutkan hamba-hambanya daripada melakukan dosa maksiat, sebagaimana ditafsirkan oleh sebagian ulama, dinyatakan dalam tafsir Safwatut Tafasir. Ayat-ayat Allah itu ada yang ditafsirkan sebagai ayatun kauniyah, tanda-tanda kebesaran Allah yang berlaku di atas muka bumi, seperti contohnya gempa bumi, guruh dan kilat, gerhana matahari dan bulan, termasuk wabak-wabak penyakit yang tersebar. Sayyiduna Qatadah radhiyallahu anhu berkata, sebagaimana disebutkan dalam tafsir At-Tabari, Inna Allah yukhawwifun nasa bima sya'a minal ayati la'allahum ya'tabiruna wa yarji'un. Sesungguhnya Allah menakutkan manusia dengan apa yang ia kehendaki daripada tanda-tanda kebesarannya. Mudah-mudahan mereka mengambil pengajaran dan mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni bertaubat dan menghayati ajaran Allah Subhanahu wa taala. Tafsiran ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah As-Sajdah ayat 21. "Walanudhiqannahum minal 'adzabil adna dunal 'adzabil akbari la'allahum yarji'un." Dan sesungguhnya kami akan merasakan kepada mereka itu azab yang lebih dekat sebelum azab yang lebih besar, mudah-mudahan mereka kembali. Maksud azab yang dekat itu menurut tafsiran sebahagian ulama ialah musibah-musibah keduniaan dan penyakit-penyakit yang berlaku di dunia, supaya mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah mendatangkan tafsiran itu di dalam ketika mentafsirkan ayat tersebut dalam tafsirnya Tafsir Al-Qurtubi dengan menyatakan, "Masaibud dunya wa asqamuha mimma yubtala bihi al-'abidu hatta yarji'u." Musibah-musibah keduniaan dan penyakit-penyakit yang berlaku di dunia yang diuji akan hamba-hambanya supaya mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara hikmah besar daripada kedatangan wabak ini ialah supaya kita sebagai hamba Allah bertambah rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengawal diri kita daripada melakukan perkara yang berbentuk dosa maksiat, sesuai dengan doa yang diajarkan oleh Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi, "Allahumma qasim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik." Ya Allah, berikan kepada kami rasa takut kepada Engkau yang menghalang kami daripada melakukan segala dosa maksiat terhadap Engkau. Dan sesuai dengan hadis riwayat Imam Al-Baihaqi di dalam Syu'abul Iman dan dalam kitab Dalailun Nubuwah dan dalam kitab Al-Musannaf Ibn Abi Shaybah, sebuah hadis yang berbunyi, "Ra'sul hikmati makhafatullah." Ketua kepada kebijaksanaan itu ialah takut kepada Allah. Orang yang takut pada Allah ialah orang yang bijak dan diberikan kebaikan yang banyak, sesuai dengan firman Allah, "Yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Diberikan hikmah kepada siapa yang ia kehendaki, barang siapa yang diberikan hikmah sesungguhnya ia diberikan kebaikan yang banyak. Dan daripada apa yang berlaku, kita diajar untuk mengamalkan beberapa amalan yang mudah-mudahan kita diberikan kesejahteraan. Amalan yang pertama yang saya nak sebut
kepada diri saya dan kepada tuan-tuan dan puan-puan, di antara azan dengan qamat setiap hari, isilah doa dengan memohon kesejahteraan kepada Allah. Dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Sunni dan lainnya, Nabi SAW bersabda, la yuraddu du'a'u bainal adhani wal iqamah. Tidak ditolak doa di antara azan dengan qamat. Imam Tirmidzi rahimahullah menambahkan satu dalam riwayat itu, sahabat bertanya, qalu famadha naqulu ya Rasulullah? Apa kami nak baca ketika azan dengan qamat wahai Rasulullah? Nabi SAW menjawab, salullahal afiyata fid dunya wal akhirah. Mohonlah kepada Allah kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Maka di antara azan dengan qamat, kita isilah dengan memohon kesejahteraan. Sekurang-kurangnya, Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah. Riwayat Imam Abu Dawud. Ya Allah, sesungguhnya kami mohon kepada Engkau kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ataupun doa yang sering kita dengar, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Ya Allah, sesungguhnya kami mohon kepada Engkau keampunan, kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Dan di dalam sebuah hadis riwayat Imam Tirmidzi disebutkan yang bermaksud tidak diberikan kepada seseorang dengan satu pemberian yang lebih baik setelah diberikan keyakinan itu, melainkan diberikan al-afiyah, kesejahteraan. Maka mohonlah kesejahteraan di samping doa-doa yang lain ketika azan dengan qamat setiap hari dalam solat 5 waktu kita. Yang kedua, saya nak sarankan kepada diri saya dan sidang pendengar agar mengamalkan doa yang sering kita dengar beberapa hari ini yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud dan Tirmidzi. Ma min 'abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'i kulli laylatin bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim 3 marrat illa lam yusibhu shay'un wa fi riwayah lam tusibhu faj'atu bala'in. Yang bermaksud tidak ada seorang hamba yang membaca pada pagi setiap hari dan pada petang setiap malam, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim sebanyak 3 kali. Melainkan ia tidak akan dimudaratkan oleh sesuatu. Dalam riwayat yang lain, riwayat Imam Abu Dawud, dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara mengejut. Jadi amalkan doa ini 3 kali pagi dan 3 kali petang. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada segala bala bencana dan malapetaka. Maksud doa ini dengan nama Allah yang tidak memudaratkan beserta namanya oleh sesuatu di bumi maupun di langit, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Amalan yang seterusnya riwayat Imam Abu Dawud dan Imam An-Nasa'i. Allahumma inni as'a'udzu bika minal barasi wal jununi wal juzami wa sayyi'il asqam. Allahumma inni, ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya daku, a'udzu bika, berlindung denganmu, minal barasi, daripada ditimpa penyakit sopak, wal jununi, dan penyakit gila, wal juzami, dan penyakit kusta, wa sayyi'il asqam, dan dari ditimpa segala penyakit yang buruk, segala penyakit yang kronik. Salah satu daripada yang termasuk dalam penyakit kronik itu ialah penyakit yang sedang kita ketahui yang berlaku dalam masyarakat. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, untuk akhirnya saya ingin membacakan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Saya ambil daripada kitab Sahih Al-Bukhari, hadis 5734 di dalam Syarah Fathul Bari jilid yang ke-11. Nabi SAW bersabda dalam sebahagian hadis itu, "Falaysa min 'abdin yaqa'u at-ta'unu fayamkuthu fi baladihi sabiran ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma katabahu Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri syahid." Tidak ada seorang hamba yang berlaku ta'un pada tempatnya. Sebahagian ulama seperti Habib Ali Al-Jufri mentafsirkan corona ini diumpamakan oleh sebahagian ulama seperti ta'un, kerana ta'un tidak boleh bercampur. Untuk mengelakkannya, maka corona pun tak boleh bercampur. Kita duduk di rumah, kita keluar ketika terpaksa dan diperlukan sahaja. Lalu ia menetap dalam negerinya dalam keadaan sabar. Dia meyakini bahawa tidak akan menimpanya melainkan apa yang Allah tulis baginya, melainkan baginya pahala mati syahid. Dalam riwayat dalam Syarah Fathul Bari, Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah mendatangkan riwayat yang kedua, riwayat Imam Ahmad,
fi baitihi, di rumahnya. Tidak ada seorang hamba yang menetap dalam rumahnya dalam keadaan sabiran ay ghaira munza'ijin wala qaliqin bal musalliman li amrillahi radiyan biqada'ih. Dia tidak gelisah dan hatinya tenang, berserah kepada Allah, redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, melainkan Allah akan berikan kepadanya pahala seumpama mati syahid. Sama ada dia mati dengan sebab penyakit tersebut ataupun dia tidak ditimpa penyakit, tetapi dia bersifat dengan sifat sabar, redha, mengharapkan keredaan dan pahala daripada Allah. Disebutkan oleh Imam Ibn Hajar rahimahullah, man ittasafa bis sifatil madhkurah yahsul lahu ajru asy-syahidi wa illam yamut bit ta'un. Allah berikan pahala kepada orang yang menetap di dalam rumahnya ataupun dalam negerinya dalam keadaan sabar dan mengharapkan keredaan Allah, walaupun dia tidak mati dengan sebab penyakit tersebut, dia berikan pahala seumpama pahala yang dikurniakan kepada orang yang mati syahid disebabkan penyakit tersebut. Maka daripada kitab Fathul Bari ini yang dikarang oleh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah berdasarkan kepada hadis Imam Ahmad, kita yang berada dalam rumah tidak keluar melainkan dalam keadaan-keadaan yang memerlukan, mudah-mudahan dengan penuh kesabaran, dengan penuh keikhlasan dan mengharapkan keridhaan Allah, semoga Allah kurniakan kepada kita pahala yang besar. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, dengan berkat bulan Ramadan yang mulia, dengan berkat Nabi SAW Rasul yang paling mulia, dengan berkat kitab suci Al-Quran yang kita baca pada bulan Ramadan, kitab yang paling mulia, dibawa oleh malaikat Jibril, malaikat yang paling mulia, dengan berkat segala yang Allah muliakan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan masalah yang kita hadapi supaya kita dapat kembali hidup seperti sedia kala, dan corona ini akan tamat dengan secepat mungkin, dan Allah kurniakan rahmat dan keampunan kepada mereka yang telah meninggal dunia, dan Allah kurniakan pahala yang besar kepada seluruh mereka yang terlibat di dalam menangani wabak ini, bermula daripada pihak kerajaan dan rakyat, termasuk di kalangan doktor-doktor, jururawat, petugas-petugas di hospital, termasuk di kalangan pegawai-pegawai keselamatan, di kalangan polis dan tentera, di kalangan bandaran dan sebagainya. Semua yang terlibat dalam berusaha, berdoa dan mengawal diri sebagaimana yang dituntut oleh pihak yang berwajib, agar kita dapat mendapat dikurniakan pahala yang besar hasil daripada kepatuhan dalam kebaikan yang kita lakukan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selesaikan masalah yang kita hadapi secepat mungkin dengan berkat bulan yang mulia, dengan berkat Nabi besar sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang mulia, dan dengan berkat Al-Quran yang mulia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan masalah yang kita hadapi secepat mungkin dan memberikan kebaikan kepada kita dunia dan akhirat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.